Hello Africa, and tell me how you're doing today. My name is Bulselo Makaya Makaya. My name is BK, the President Yama 2K. Welcome to the sports edition under the NAFL podcast. Happy Father's Day to all the fathers out there that are present with family Zabo. Ngalemini namhlanje, we would like to say Happy Father's Day from the sports edition side and the channel as well, NAFL podcast. But today we were here trying to take one-on-one with the boxers as they are preparing for the 26th of June. As we know that Xaba Boxing Promotion is back again, where we are commemorating June 16 on the 26th of this month, June, at Orient Theatre, kulapho sabe sikhona iXaba iphinde yasibiza. So in that milestone and sizabe sikhona siyiphathi yeXaba Boxing Promotion, the boxers were here to express themselves, tell us how ready they are, and bebiza fans that are promising the fans that they are going to give us a good fight ngalamini yange 26. So each and every one of you that is watching today, please go and watch Amanqindi at Orient Theatre and be part of the journey yeXaba Boxing Promotion as we are still growing nathi kwelicala le-NAFL podcast. Be part of this channel. But on other side, ndifuna nje ukuthi enkosi man kwi-supporters zethu, keep on subscribing to our channel on YouTube, Sports Edition ECTV, as well follow us on Facebook. We are going to give you all the content that you want, talking about boxing, talking about sport in general. Thank you so much. Stay tuned, watch until the end. Igaba lami ngusiphosi sethu ifana ngumhlahlo ngokuhlala nihlala apha eDuncan Village. Ifight zami ze-9, 5 losses, dina 4 wins. Le fight mina shalikhulu kum, ndilwa noThwayinga wasemdantsane. Le fight ndizimisele uba mandiwina nakanjani, andibona uba ndibetha kule fight. Igama lami ngiluphiwo ifana ngithwayinga. Nihlala emdantsane kwathu. Lena ifight nizabe nidlala ifight yami yesibini ka-professional. Lena ifight ndizayidlala esibini ayikho nzima, ilula, so hayi nguwini wami lo wesibini. How ready you are for this process as a boxer now besekudala 7 years? As bawusithi bayilula le fight. Ready kakhulu mfithi oko bendihlele ejimini siprepare as babe sendishilo kwaseqaleni ba akho boxer ejimini siyidelelayo, yonke iboxer siyinika respect. So preparations zami yonke into yami ready. Supposed this is the big fight. We're but one of on a fight doesn't ban 2 fights. Yes, Yeah, andimdelelanga kwayena uThwayinga because uyiboxer and the fight yakhe yesibini le, so ndimlungiselele kangangoko, khange ndimdelele ndithi ndilungiselela iboxer esuka kwa-Amateur. Yabo, so ndiye namlungiselela kangangoko as uba ngathi ndilungiselela itayitile xa ndilungiselela yena. Nayiphi na iboxer ayideleleki, so ndenza sure ukuba ndiyilungiselela for uba nam ndikwazi uba ndimbethe. What makes you think that you're going to win this fight against the legend or the upcoming legend? Style sami. Sure. Xa uyiboxer funeke like uziqhenye ngawe, usithembe istyle sakho. Xa sendibona istyle sami, ndibona iboxing yami, yiyo ndixelelayo bajonga ngoku akho nto izandohlula uba manditshintshe le boxing yami ndike ndiyilwayo. So loya
What are you promising us, Sposed, on that day against this young vet? Lo mfana lona eyona nto ndiyithembisayo ngalo mini le yokuba uzabe hamba ngezithenda. Usengumntana lona. I don't even think uba wakhe wayelona 6 rounds because ifight yakhe yokuqala ile yakhawuleza yaphela msinya. Ndimbukele silwa nomnye umfana but ngala mini uzabe hamba ngezithenda andifuna uxoka. The predictions? The fight on your side? Mna bhuti wam mandikuxelela inyani mna anizuthi kukho umntu ozohamba ngezithende yabo bhuti wam but ukumbonisa nje umkhulu uba uzobethwa kabuhlungu ngala mini yabo uzobethwa kabuhlungu uba ukwazi unyamezela xa ifika nje phaa ekitten room yakhe uzoziva uba unezivubeko uzobethwa nje kabuhlungu. Gents, as in closing, your supporters are busy as Masisi already did. As Kali now wetway, nimabazi abantu bam bazondibukela ndiyabathembisa nguni wam unesibini lona akho nto izawutshintsha mababukela iboxing yakudala ke ayifani yangoku mabazobukela iboxing entsha ngoku yakwabanyaka batsha yawo so mabazi bakhululeke bazokonwaba iboxing yangoku bachulumanca. Duncan Village, Mel. Yeah, Duncan, mayiphume yonke ngala mini. Ye-Orient 26 sizabe Friday. Yobukela uSphosethu kaMhlahlo xa ebetha uThwayinga. Nabanye abazabe bebukela e-TV nabo. Ndiyayazi baninzi abazabe bebukela eziphunzana. Yaziba lena i-comeback yam. Emva kwexesha elide ndingasalwi. But le fight ndiyayithembisa ukuba wonke umuntu uzawuphuma wonwabile. Great one. Nice time. Shake hands. Wona Friday. Nesibulisele kubabukeli igama lam nguSinalo ifane nguJonas. Ndine-fight ziyi-4, 1 win via knockout, 2 losses and 1 draw. Yes. Okay, igama lam nguTim na ifani yam ngulingani. Hlala eDangini. Ndina 3 fights, 2 losses, 1 win. Yeah. 26. How old are you? 26 bhuti wami. Ngixela yona ngoJonas. 26 ndi-ready bhuti wami yabo. Ndiya prepare like ngiyaka la mntu uthanda uyithetha. Yabo andithanda uthetha kakhulu but ke ndiya prepare for uJonas and ready noma kungenzeka ntoni. Yabo the way ndifitting ngakhona noba ngathwala ngomso like andinangxaki. Yabo the way ndifitting ngakhona ndi-ready. Ndile nantoni nayo nokwenzeka not asuzigqiba azothini. Nantoni nayo ingenzeka. Yabo. Jonas? Sure bhuti wam mna for the fight. For the fight ready nangona ndithathe nge-last minutes but bendihleli ndisejimini kakade ready for a comeback and the fight by comeback yam. Your last fight, come on, Kale. Yes, i-last fight yam bendidlala noThwayinga nayiluza ngee-points mara nalo mthithi ifight yakhe naye besanoyiluza so le fight zi-comeback so i-2 silambile ngenzeka nantoni na so yezaba mnandi. Your predictions? Distance of what? Prediction yam ifight zaba mnandi zibetshile umjile ngenzeka nantoni na but xa ndomjongile ingathi andiyazi xa ndomjongile ingathi ukhaphukhaphu so ngenzeka nantoni na uba uyakwazi unyamezela ngazigqiba. Jonas ndizijongile iifights zakhe ne usmart uyaslipa yonke layo uyayenza but when ikhamba usipressure kuyo akayithathi. Akanawo ihamba akathatha ipressure when something sayenza thina siyasenza simple nje sisifight kuyo when ikhamba sibone results kuyo ba uyithatha njani ikhamba sisifight kuyo but nalapha igameplay yethu ayiphelelanga apho like zininzi into esawuzenza samsokolisa akazohamba lula if it noba uyayifumana but akazohamba lula uzawusokola. Nomamela kanye le nto besiyilindele but nakwelithi cala ayiyo yodwa le plane besiyabuza phambili.
iifight zakhe ndizibukele ndimazi ngumntu onentliziyo Yes. but xa ndijonge iskili andiboni into engako but nentliziyo yalo so uthatha loo nto nantoni So apho skill nazo but levels level but we'll see ngangapheli singangagqibi like as we say nawe elo hlobo yabo uyimnandi lelo hlobo yawo just come and box stickini after sawubona uzawubuya umvu yawo nothing much konke ngakho. Nice one, guys. Then can we send a band in 26? Already Friday. Okay, nge-26 neya ndi-expecte ya edankeni wastela awubobi ime ngenyawo uphuma yonke sabe sipha abangasibonanga abasifumana e-TV I think Super Sport ya sabe sipha kangakho sabe sipha sivula amabala beshilo umjita nge-26 izabe idebi yomdantsane nedankeni village ke lidabi kudala qhuba and ayizodisappointa nalena ziba nditshilo yi-comeback yethu yi-2 so abantu maphuma bazobukela. Jenson, that can close it. This is a debut. Ithetha ukuthini kun idabi dantsane village. Kum le debi kudala yaqhuba lidabi edala aqhubeka phakathi ke eMdantsane neLanduka neDengen Village and kule fight edlulileyo bekusandolwa uLanduka uGengqino azinga naye benye idebi but eMdantsane yafula short but this time ayizofula short. You are carrying the hopes of Dantsane. Yes. Dangen Village. ya siyidankini siyasibona idibi izinto esiqhelele always thina siyidankini sisedabini zange sahamba nje emacaleni so into yethu leya siyiqhelile into yapha ekhaya so eMdantsane mhlawumbi ngangabuyi nayo Sure. yawo no one knows sure. Manqani izibulisele igama ngiAlive ifane into zakhe hlala apha eMdantsane kwa2 nine fight eyi1 uwin knockout. Igama lami Carlos ifane nguBS hlala eNcamkwana le fight le izabe fight yami yokuqala phaka professional. What are you promising us in the fight? How did you design? Like le fight lena ifight yami le. Fight yami ready kakhulu le fight. Ready kakhulu. Preparations ziyakanjani? Kakuhle yonke into but fitness yonke into. There's preparations coming to this fight. How did you this is your first fight. You have to show us Ogoba you are ready for professional. What are you promising us? Fight yami yokuqala lena ngiyavuma but benibukele fight yakhe behambe kahle bewine knockout. So i-preparations zami ndenze sure ndenze kangangoko namba manibe fit kwenzele nama ngazonoka but unelithembisayo ukuba asuzanoke. Like it's not our first fight lena. Sake salwa I think sase cadets. But during that time hayi wawina yena Kandu hayi lena kaphumumongo but awunayiphinda lo. So i-preparations zami ndiyajima by gymini hardness phofu ndijima kathathu ndijima ekuseni emini then late ndiyojima eziphunzana ufumana isparring pam so yonke into endiyenzayo ndenzela ngokusemandleni uba hayi namani zami uba nenokhathi benze into endiyenza apha kuwe. From amateur to professional, you fought before. Now you're fighting again. It's in the fight. Second fight. ifight inkulu kakhulu kum ithetha lukhulu kum because irecord lami lizoba lihle lona. Predictions? Knockout? Hayi knockout yona ingenzeka. Knockout. Maybe round 2. Round 2? Your spot space. Round 2 yaphela fight. So zenzeke lona not apha kum so zenzeka hayi ingxaki ndibene kakhulu nezigebenga abantu abazithembileyo nakwamatsha bendilwe kakhulu nezigebenga so andoyiki lento ithethayo andoyikisi so ayisozenzeka. Janice, uthetha ukuthini kuNethuba fighting to already theatre under boxing promotion? Hayi ithethe inkulu kakhulu bhuti wami because amathuba nje nanqabile. Apha kum ndiyalibulela mna lithuba
bendifight under iCaba promotion endizabe ndivele eTV. So abantu abaninzi balindele ukunibukela, so ngifuna udanisa abantu nami ngale fight sakwenza kangangokuba ndiyiwine le fight, noba ndiwina nge-knockout but ndiyandithembisa uba ndizayiwina le fight. Chance, can you visit Nabantu, come and watch us? We're from Amateur, now no professional. I'm sending their friends waiting. Can you call them on the 26th? Nge-26 kaJune lazonke fans ze-boxing ze-Orient zizobukela i-boxing. Abantu xa besiwa bazoba ngamanqaku. Sure. Nge-26 mazifike ii-fans, although bendizixelele bezikhona ii-fans bethe zizazi ezingaphumeleli ii-fans mazisibukele phaa ku-207 sike sijonge le nto yomntu uzawa nayo bayiza kwenzeka na. Shake hands, thank you. Okay, mandizibulisele kwababukela ekhaya. Lo uthethayo nguSimphiwe igama. Usinyabi. Baninzi bamazi ngoJunior. Ngolapha eMdantsane ke mna ke. Sizalelwe apha ndakhulela apha. Nencangathi ndifunde apha. Yeah. 26 yalwa nobuhle. How do you know? Oh, sure, 26 andilwe nobuhle. Lwa nongaliphi. Yabo. Buhle sebalekile. No. So nongaliphi naye akekho namhlanje ubalekile naye. Sure. Zi-signs kezo. Bakhona bayafuna ukulo shem xa bayoyika. No. So yeah. Already kangakanani for the fight yakho yange-26 Olympiad? Andifuna ukuthi ngo-100% yabo, but ngo-99 yabo, 1% ngoloku uzocaciswa phaa nge-26 xa kusiwumntu because ndisho uba la mshithi uzawa. You are carrying a big surname of Sinyabi. They say you are third generation. How is the pressure on this surname? Yeka Sinyabi ke bra yo. Ngxaki yabo. But ke iwe yakhona yabo, iwe meme bayenzeka. Ba okay ndibe ngu-last born because I believe bani ngu-last born ngoSinyabi. Azophinda bekhona mina uSinyabi. Yabo. So kenyanzeleke kuba pace yami ibe phezulu kakhulu because abantu sebeyenzile le yakwaSinyabi bona yabo, benze baxhome umgangatho, so nami kufanele ndifike ndixhome la mgangatho ube phezulu ngaphezulu kuba bona benzile. Your message to your opponent from the team Funa umxelela umshitha mba into yonke yenzekayo nge-26 kodwa kuzonyuka isandla sakhe phaa. Sesami isandla sonyuka yabo. Lona ndifuna ibethelele kuye inhloko, angajima yena athini but ayazi uba akazuwina. Sure. Predictions, maybe distance? Yo, Or ndifuna uyiqhawula inhloko so Basela, Basela knockout. But mna ndiredi. Yho. Ba ugqibile ke. But your message nokubiza abantu ngala 26 Friday. Yo. Bantu ke. Yo. Bana bathanda ukhupha imali, ngase baye phaa. Bayosibukela noko italente le izabi isenza i-publish phaa. So abantu ngase baye bayosibukela bayosixhasa yabo, especially abantu baka-12 yabo. Engu-12 producer boxers, isn't it? The pressure for sure. I feel like what are you promising us of the career? Yeah. Bona mabra yona nonijongile kuba i-world champion. No yonke azikhona i-4 rounds 6 rounds. Jonge ba i-world champion because ngifuna ba i-world champion, ngifuna ngokuqala ekhaya ba i-world champion. Because zange abe khona. So ngizoba ngokuqala maphofu. Last message to Xaba Boxing Promotion for this opportunity. Tetuthenga kuwo. Okay, Xaba Promotions ngifuna ukuthi enkosi kuyo. Yabo ngoba ikwazi nayo indibona ba ngakwazi ba ni participate ku-tournament yabo. So iyandivuyisa malone ba ibe kanti nami ngiyabona as i-boxing netalent ezothi idlale i-26.
Junior wishing you all the best. Yeah, thank you. Okay. Ne mangiqale nizibudiseni. Lo nguIniphile ifani uNtshangase. Uhlala apha eMdantsane kwathu. Opponent yami alulutho Zozi. Walapha eziphunza and I think iziphunza manje itanyeni lamaca. Aniba. Ayilili damtu. Dala lawalo amadabi kodwa la ayilili. Ayilili. How ready you are for this fight? Preparation up to so far. Ane ready kakhulu bhuti wami. Ngakho oko nisejimini ekuqaleni konyaka. Oko nanifuna fight but no bingafumaneki. Ifumanekile ke noko kudala ndijima ndisejimini. Noko ndezithembile ndifithi kakhulu. Any message that you have for Uzozi, upper call for them? Not here today. What message do you want to give to Uzozi? Yohana mnqabula inhloko. Nqabula inhloko qanga la 26. Ayikho enye endiyele. Sure. Any predictions? Distance or knockout? What are you promising us? Mna akunokwami ndithi knockout ngokunokwami but bayagqiba hayo yawugqiba yonzakele. If umuntu uzoyi-Orient Theatre ayobukela, what are you bringing to us, the style of boxing, and masilindele kuwo? Abanoma inoma mayilindele kum abantu mabalindele uwin. Mabalindele uwin knockout. Nesixhosa sitsho ke isixhosa ke badla ngokutsho abantu ke ba qothe manike izindala zombini. Kodwa hayi ngoku anqondi bazindala zombini. Ndimo umntana. Sure. This opportunity when you buy Xaba Boxing Promotion, the message that you have for Xaba? Ngale opportunity ndiyabulela kakhulu. Kuba lonto yabona apha kum yabonakalisa lonto ba haman no boxing yami na inqubeleka i-career yami na inqubeke lapha mina. So ndiyabulela kakhulu uXaba Promotion. Abantu bangofunda. Abantu bamama bayondibukela ngala mina bathembisa kwaye bahayi uwin lo ungaxoxisiyo. Thithisi. Molweni bobonke ababukeli. Lo uthethayo nguAthanathi ifani ngumxoli. Ngokuhlala ndihlala apha eSiphunzane eDangeni Village ndikhulele phaya yonke into yam ndiyenzepha kwa utrainer ndiqale utrainer eSiphunzane ndatha nofela kweli thuba langoko ndipha eSiphunzane. Enkosi. Now you are challenging SA title. How ready you are for this time? Yeah, ndi-challenge i-SA title. Ready kakhulu for yona. Ndifit kakhulu akho nto ndishota ngayo. Into eshotayo xa kuba ndiyithatha. Uthina Mzigqola umazi kangakanani xa ujonga ii-fights zakhe? Thina Mzigqola ukubukela ii-fights zakhe. Yes, iboxer enesibindi but akakho good. Iskill sakhe asikho phezu kweskill endinaso. Sure. Into endisho ngayo ngoku into yoba uGqola usandiwomishele isihlalo. Ndoyithatha la title andiyithandabuzi. I-SA title ine-history yayo izawuthetha uthini kuwe to challenge it and even win it? Apha kum le-SA title yifight enkulu kakhulu apha kum. I'm looking forward kuyo uba ndiyiwine la SA title kuba nditsho kwapha kumekasi andikamva umuntu othi uwine i-SA title. So ingakuba ndim iboxer yokuqala ufumana i-SA title pha kumekasi. Isiphunzane inkulu kakhulu but sensitsho le ndawo ndihlala kuyo. Zikhona iboxers phayana ezisakhulayo ezi-amateurs now singajonga forward apha kum. Ndifuna lo nami bengumzekelo kwabantu ndijima nabo nakwi-boxers ezipha ezingingqini kuba ikho one club phaya. Any message that you have for Uthina Mzigqola njengoba thetha naye? Okay, Thina Mzigqola kube yibona le message okanye Yesu uzoyibona.
into endifuna ucela yona yinye. Now uyi-champion yes, but ndiwumishele isihlalo kule ndawo kuyo. Loo tayitile iza kum leyo. Ungajima ube fit uzilungiselele ngazo zonke iindlela, kodwa itayitile yona iza kum. Unawo unomlomo yes uyathetha ndayibona loo nto. And ke mna ke andizosithethe kakhulu. Ndikhola uthetha ke mna ke ngokusebenza apha eringini. Kuba umsebenzi omninzi ndiwenzile, ndajima kabuhlungu yonke into ndiyenzile. Now phaya la 26 andiyelanga uyova ubuhlungu phaya, ndiyohave fun. Kuba izinto ezinzima ndizive ejimini, yonke into ndayiva ngondipreparisha ifight. Now ndiyohave fun ngoba kobunzima ndizobufa eringini. Idabi laseDangeni, yeah. Yeah, lidabi. Yeah, lidabi elikhulu because ndiyabona napha kumekazi ndithi ndihamba nje. Mathi uyasiyamazi thina mzogqola siyamazi awumbethe laa mntu lowa, ndiyabona kunzima kwakubantu apha ekasi babakhethe. So lidabi elikhulu kakhulu elaphaya. Mna ngokunokwam ndiyozibonakalisa phaya bandim i-stroke imini flyweight yokuqala, imini flyweight emileyo phaya ekasi enokwazi uzimela zonke. Yeah, ingogqola ndingathi ke angeza apha emveni kwam. Yeah. The message that you have ebantwini Alamine abantu abangamaxhasa abaseDangeni village. Yeah, benzocela abantu bonke baseDangeni village isiphunzane yonke into yobana ibe nakho yondixhasa phaya. Abanye bazoya kugqola ngoyobukela ugqola kuba bemazi, abanye bazoyobukela mna kuba bendazi, kodwa ndiyacela wonke umntu abe nakho yosibukela phaya ayobona umdlalo omhle kakhulu kuba ndayazi naye ugqola ufike enze into zakhe nam ndifike ndenze zam, kodwa ndim ozobonakala egqibeleni. Kodwa ndicela isupport ebantwini babe nakho yosibukela. Ndiyabulela. Le opportunity oyinikwa iXaba, what can you say to Xaba Boxing Promotion and message? Into ithetha kuXaba ndiyambulela naye kakhulu kuba ndiyacinga uba le fight ibingenokwenzeka soon, kodwa ukwazile uyenza ngeli xesha ndabe nam nditshayilenjile ndiyilindele ifight. So ndiyabulela into yokubana kuthiwa banako uyenza ifight yenzeka kuba bengazukwenzeka ifight. So ndiyambulela uXaba kakhulu kondinika eli thuba nam benako kulwa kule bill. Ndiyabulela bro. Kaphela mani thina umzigqola kampeni umshukumezi. Ndoba nawe thina umzigqola makule ndawo kuyo. Uzimisele kakhulu kuba udibene nonye umntu ngoku. Andingabo abantu udla ngolwa nabo. And phaya eringini ufika wenza into zakho, kodwa ke egqibeleni ndim ozophuma naloo tayitile. Andifuna ukuthi uzuyigqiba iround ithile okanye uzoyigqiba, kodwa into endiyaziyo uma noba sifikile kulaa round 12 kodwa itayitile izolala ekhaya yona, ndihamba nayo itayitile nakanjani na. Uzoba ngobuso. Uzoba ngobuso. Into ekudala ndiyithetha ke leyo apha ejimini. Kwangoku bendisaqombe andikabi ready ndisefit kwakudala masithi uzoba ngobuso kuba ndiyazi uba ndisezosebenza. Now nditsho ndiqinisekile ke ngokuba ndisebenzile. Thina umzigqola uzoba ngobuso phaya. Wishing you all the best, 26. Thank you so much. Ingozi.